E whatalofa atu I le suafa manumalo o Yesu Keriso le ao le ekalesia. Samoa ala whai mai ai whanunga le lei o le nei Taeao fou I le alofa ma le anga le lei o lo tātou atua. O le a tātou tapa I atu I le atua. O le nofo I le mea lilo o iai le silisili ese. E mau oi e le paolo. O le ona le malosi umalava. O te whape atu I le ali. O lo umalu ia. Malo olo. O lo atua. O te whatua ia te ia. Tātou tatalo. Mo le anganga pa ia. E pa ia lava o e le atua o lo mātou tamā. La mātou tapo inga a whaia nei. Mātou te mua I walau atu I le anganga pa ia o lau a fio. Tauto lua mai mātou. Ina ia mata le nei Sauniga I lovi inga. A ia whai o tu lava I le mamalu o lau a fio. E ala atu ia Yesu Keriso lo mātou ali. Malo mātou Paula. Ameni. Whaitawina o ana fionga pa ia. Tu sai o le whasinomanga o le tus whaitawaso o le ekalesia. Whapotonga ke usiano I Samoa. Wa maua maile le tusi le evangelia matayo. Mata upu e lua se fulma le ono. Foi upu e lua se fulma le ono. Se ia o atu le fai upu e tolu se fuluma le lima. O lo lato ai tango Yesu le areto ua whawhitai o na Tofi Tofi ai lea ma avatu I lau so. Ua whape atu I nā tango ia I nā ai. O lo utino le nei. Ua tango foi o ia le ipu ua whawhitai o na avatu le e ia te latou ua whape atu. I nā inu ia o tau uma iai. A wāolo toto le nei. O le toto le whengainga o whamalingina mo tangata e toa tele. E whaamanga lo ai ang sala. O te whai atu fo I ate o tau. O te le to e inu lava I le nei fua o le vine. Se ia o le aso o te inu ai. Le waina fau whaatasi mo o tau. I le mā lolo utama. Wa uma ona whai o la tau pese. O na o atu ai le maunga o rive. O na whetala I atu ai le o Yesu ia te latou. E tausu ai o tau uma o na o au le nei lava pō. A wā o tūsia. O te taia le leo Moimoi. O na tā ape ai lea o le lafu Moimoi. Ai a mawaelo o to e tū. O na o mua atu ai lea ia te o tō I kalilaia. O na tari mai leo pe teu ia te ia. E ui lava I na tau suai o tangata uma o na oe. O te le tau suai lava au. Whetala ia tuai leo Yesu ia te ia e moni. O te whai atu ia te oe. O le nei lava pō ai le vivini moa. E te whaafiti whaatoru mai ia te. Whai mai leo pe teu ia te ia. E ui ina tā oti lava whaatasi ma oe. O te le whaafiti lava ia te oe. O whapea ona whai mai o le au soo umalava. Ia whamanuia mai le atua I le whaitawina o ana fionga pa ia. Ma ia tu maua tu pea ia te ia. O lona lava vi inga. E whaavavau lava. Ameni. O le launga le suafa o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le a maua le matua I le tusi sa whaitawina I le evangelia matayo. O le mata upu e lua se fulma le ono. Whai upu e lua se fulma le ono. Ma le lua se fulma le fitu e whaapeno na whaitawina. O lo latou ai tango Yesu I le areto ua whawhitai. O na tofi ai lea ma vatu lau so. Ua whape atu.
Ina tango ia ina ai o lo tino le nei. Wa tango foi o ia le ipu wa whawhitai. O na avatu ai lea e ia te ilatou. Wa whape atu. Ina inu ia o tau uma iai. O le manatu au tūma o se whe au ili nei Taeao. O le aso Tofi pa ia. Monday, first day. Ia, whai mai au anga i pēa i tātou i stasi o aso tāu o le kalena. Whakewisi ano. Ma le nei vai tau o leola tāpua i o tātou tangata kewisi ano. E tāua o na tātou manatua, ma toe mawhauwhau, i le taimi ma mea na tupu ilo tātou ali o Yesu. Ia o tā pena lo na soifua. Mo le ngaluenga whaola. Na ofo ina mai ai o ia e lona tama. A tātou wola le whaasolonga o le tala o le malanga a lo tātou ali i le sātau. O le aso, lea tā ua o le aso Tofi pa ia, e pei ona au mai e le tusi whaita waso. E whaamatala ina ai, mea na tutupu i le aso lea. E le ngata i le talisuanga mulimuli a Yesu ma le au so. Au le ngaruenga le sa whaatino e le ali. I le whaamamaina o vai o na so. I ona anga i atu lava lea i le mea na tupu i Getsemane. I le whao soina e iuta o lona matai. Whaasolo atu ai lavanga i o ingo le neva yaso pa ia. Se ia o ina whaasata roina. Ma maliu, ma le toi tū manu malo Yesu, i le whai unga o le neva yaso pa ia. I le aso Tofi pa ia. Au le i whaataunu ina, mala lona se furu lea ia ai kupito. Lea whai mai na whaatonu ai e lea tua, le whanaunga Israelu. E vali pou o lātou whale, ma la au whaalava, i lunga o whaitutoa. E i loa aio i lātou Israelu moni. I le pō muri. I le mala lava lea whaataunu ai le oti. E whasi o tia umai uru matua i tangata i kupito. Ia whai mai o lava i a lātou mea o la uma. Le aso Tofi lava le nā o lo whapeona whaingoina. O le Monday First Day. Ia lea lava sato e whai a Yesu i ran au soo. Ai le i o le aso Tofi lea. E tā ua o le Paseka, o le Passover. Lea na whaari ai le pulisesi ese, a le atua i le lalolangi. Le aso lea na whai mai na whaolai na ai e, le whanaunga Israelu. Masauanga na whai o na tangata, e wharau ma tangata ai kupito uma. Le aso na tūpo ina e lo tātou o lii, ia whai mai ua uma le taimi, whamanatuina ai e Israelu. Au le nei wa whai a Yesu, mo le lalolangi atoa. Wa toe tū mai le li, e tau atu i le lalolangi, e au le matatau ma fefe, i ti ngā o le oti. Safa pea lava le lalolangi, ai e ngata i nālo tātou wola. O toe aso nei, ma toe taime o Yesu mo lona au soo, se i tā pena wha le anganga, mo le ngaluenga, o le a wha pea, o na tuua, ia ai wha wawe i lātou. O le aso fo ina whetalai ai le ali, i lana polo a inga. O le polo a inga fo ua titu watu i ate outou, ia outou whialufani wha pei, o na ouwalo whaatu i ate outou, ia outou whialufani. Sila fia le leia Yesu, e le whaingo fia le ngaruenga. O le ngaruenga, e mana au mia le ngalulue whaatasi o lona auso. Ai maise lava, ia ola whialufani. O le mafuta whaatasi, i le sootanga o le auso o kewisiano. O le mafutanga whai mai ua tuu whaatasia, e le ngata i loto, maa nganga, ua iai se sootanga whai mai e mawhanawhana, ma vāwala lata, ua whialufani ai maise lava, ia whi mālama la mai. O le mafutanga ma le sootanga, e whausia lea, i le whialufani. Tasi le loto ma le wha moimoi, e tā lai. Le tala le lei, o le whaolatanga, o Yesu Keriso. O le aso Tofi pa ia fo i lea e pei ona whaitau ina.
Fai mai ua mafuta whaatasi ai Yesu marona au so, i le areto ma le waina. O se mafutanga e lo loto atu i tua le afuanga, e pei ona tau mai ai le paseka. O le ingoa lea o se tasi tau samanga Israelu, e mana tua ai le wha o le tanga, na whaia e le atua maona tangata. O le paseka, o lona winga, o le sopo anga. Na sopo i ai ila atou e le angelu, ai fasi o tia uru matua ai kupito, e pei ona ta ua, o le paseka la, o le whaatusa o Yesu. Pe ona ta ua mai matusia le mua mua kau nito, ma ta upo e lima o lona whai upo e fitu, a wā fo i o keriso, la tātou paseka, ua whaia, mo i tātou. O Yesu lava o tamai mā moe le pōna, na whasia mo i tātou, sa le ngau so na iwi, o lona toto foi, ua sausau ina i tātou, ina ia tātou sao ai. Lea lao lo whangatonu ai le malama, e tusa maupu o le aso le evangelia mātai o whai mai, ua lo lofi ane i Jerusalema le paseka, na o atu whaatasi ai mai Yesu mauna so, o na mafuta whaatasi ai leo le ali mauna so, i le afe tele au pito o lunga, ua uma, o na saunia mo i lato, o i neila, a o lato ta oto e ai, o na tango leo Yesu le areto. Ua whawhetai, ua tofi, wa watu le au so ma whetara atu. I nā tango ia, i nā ai, o lo utino le nei. Tango fo i le ipu ua whawhetai ma watu ia te la tau ua whape atu. I nā inu ia o tau i ai, a wao lo utoto le nei, o le toto o le whengainga, ua whaamalingi ina, mo tangata e to o tele, e whaamanga loa ianga sala. Lea lava lalo o tātou whātaunu uina pēa, lea mafutanga, o upu e masani o na tātou whānau uina pēa, i aso sā umo o le whaamanatunga, o loo wha i loa mai ai, ata o le manuia. E alanga ina pēa i o tātou loto, le ava ua usi, ma o le a wha soasoa ina lava, le a reto ma le waina, o wha i longa o le alofa tū no le atua, mo i tātou, whai mai o le alofa, ua ofo ina mai, e ao foi, o nā tātou, ofo ina atu. Ia o le whamanatu lava la e lea i le nei mafutanga, ia o tau whaia le nei mea, ma whamanatunga ia te au ia sa uma taute ai, i le nei areto, ma feinu, i le nei ipu. I oelo tātou a inga sa moa le nei Taeao, o lea o i te mai whanua lalo. Toe o se anga, o na alanga leo Yesu, ua taunu, ua whai le nei mo oi. O le alanga e, ua uma. Taunu le ngaruenga, na fio mai ai. A tātou iai le nei vai tau i vai aso pa ia, le vai aso e tumu i mawhauwhaunga lo loto, o le vai aso e lo loto ai lo tātou mana tunatu, i le alofa o le atua ia te oe, le alofa o le atua ia te a. E lo loto ai lo tātou mafuta atu i le atua, a wā o le vai aso le nei, tātou te mawhauwhau ai le ngaruenga mamawhatu, e ho o lava i le sātauru. Na afu toto ai lo tātou ali i ke te semane, na mulumulu i na ai le au so, na mulumulu ai e Yesu o latou vai le paseka, ia ai na whaalata ai Yesu lo na matai e yuta. Na whaafitia e Peteru, ma o latou tu ua lava Yesu, e se le malio le nei tala. Le tala e a mata, i le ulu fale mai o Jerusalema ua alalanga tangata, o sana, i le afio mai o le alo o le atua, ia e le iai lava ni taimi, a o tangata lava ia na alalanga, faa sa tauro ia te ia. A o le matanga o fia o le tala le nei, e uia i le nā, e uia e lo tātou whaangaroina, vave lava o na liliu le vai o sina, male o sana, i le wha sa tauroia,
whaasātauina. I le aso wharaile, ai le mawhai lava o na vauia, le alofa o le atua ma tau mia pe Iesu i le tuunga mau. E le aiseanga salamatu ia, o le lalolangi le nei, e ma whai o na valavalai oi, ma le alofa o le atua. Pau a le tala mautinoa, e alofa Iesu, ia te oe, e alofa ia te au. Ia manuia le vai aso pa ia i le atua pēr vi inga, nei, se ia o le whaavavau lava, amene. Vi inga o le atua se lau valusfum le fitu, pe se tasi valu fitu, i o le auswina lea e le kalesia whaaptona ke usano Samoa, mai Smithfield.
Taimi o tātou talasanga, ia ma le talo whamanuia. Tātou ifo ma te talo i le atua. E pa ia lava o ele atua lo mātou tama. O le na whaia le langi ma le lalolangi. O le na whaia le tangata o le whaatusa o aunga luenga mana. Whaafetai lo alofa lo mātou tamae, lea uala whai mai. Lo atu nuu i whanunga le leile nei Taeao. E ao na mātou si iato o le vi inga ma le whaafetai. E tusa o lo alofa turi loa. E uila wa fo ina pesia i wha mai. I atu nuu e mamao e maisa lo mātou Tofi o Samoa. Mātou te i oe matali tonu. O lo malu tia pea i mātou i o awalofa. Whaafetai lo mātou tamai nei awanoa o mātou maua. Lunga upenga ta whailangi. Mawhai ai o na mātou whaasoa. I au a fionga pa ia. Whaafetai lo mātou tamai. I au a fionga pa ia na mātou whaitauina. O le sulu lava le o mātou vai. Ma le malama i o mātou wala. E a o ai e whaatonu ai ma whaapoto ai i mātou. Ai maise o a fionga pa ia. Whaafetai lo mātou tamai. Leanganga pa ia o lau a fio. Tauto o lua pēa ma i mātou. O le mana lilo leo lau a fio lo musuina i mātou i taimi uma. Mātou te pā ua tuai le leanga ma leanga sala. Sili na mātou whaafetai le atua lo mātou tamai. Togi ola ua uma ona e saunia mo i mātou. E ala le ia Yesu ke viso. Na maliu to e tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ina ia whaaola le tangata uanga sala. Tu mau atu pēia te oelo mātou tamai o le pule au malava. O le vi inga e whaavavau lava. Peita iane lo mātou tamai o mātou wanga sala i au luma. Mātou te wala au atu le atua lo mātou tamai. Wanga sala lo atunu. Te leo taimi ua whaia ia mātou whai unga whai. Ua whai lunga o mātou vi inga. A ua mātou wha ngalo le vi inga o elo mātou tamai. Le atua ai, se ia lofa. Wha manga lo mai la mātou i fonga e maise. Tapua inga lo atunu. Ua loa ona e sila fia, ua na ole toto lava. O Yesu ke viso. E wha manga lo ina ai o mātou se. Ma o mātou leanga. Le atua wha fonga tāloe. Se ea lofa mai e maise lava. Mātou iai pēle spesia e o le wha mai le nei vai tau. Mātou te suru wha i atu i ate o e se ea lofa. Lango malui tau tonga ti ngā o whea ngai mai lātou ua whaina. Le ngata i lea mātou te wala au atu. Le mana o la ua fio ina i e wha pēa. O na lima tai nai e le ngata i tai o le atunuu. Tai o e ka le sia tasi. Tai o fio anga ma la whanga. Mātou te wha moe atu i la ua fio e lima tai nai. Ina ia mātou whai au mea uma. Aua lawa sa mātou vi inga. A ia vi i ai oilo mātou tamai. Nisi o mātou manao. Lona e si la fia se ia lofa. Wha manuia mai i mātou e tusa lava o lau masani. O lea lofa fua. Ai o le manuia. Ma le file e mu moni. O oele atua lo mātou tamaa. Tauto o lua malo wanganga sa nei. Se ia o le whaavavau lava. Amen.